Hayat çok kısa ve bir o kadar da güzel. Yaşadığımız her an aslında hafızalarda bir hatıra niteliği taşıyor. Üstelik iyi ya da kötü hiç fark etmez. Sadece büyük ve önemli olaylar olarak da değil, küçük anlarda, hatta bazen farkına bile varmadığımız o küçücük saniyeler bile anımsanmaya değerdir. Hayatın yaşanan her karesi çok önemli benim için. Çünkü biliyorum ki yaşanan zaman dahil hiçbir şey geri gelmiyor. Ölüm denen bir gerçek var. Keşkelerim yok artık benim. Eyvallahlarımı ve inşallahlarımı çoğalttım. Eskiden çok üzüldüğüm şeyler artık gülüp geçebiliyor. Buna siz ister tecrübe deyin, ister olgunluk. Kitabımda da yazmıştım. Hayat denen bu okul bana yıllar önce şu fani dünyada hiçbir şeye takılı kalmamayı öğretti. Çünkü biliyorum ki her şey gelip geçici. En önemli şey bu hayatta sağlık. Tek kalıcı olan şey de saygı. Evet, herkesi çok seviyorum ama sınırlarım aşılmadığı sürece. Kim olursa olsun kapım her gelene sevgiyle açıktır. Beni kızdırmak zordur ama onu başaranın da yanımda kalabilmesi çok daha zordur. Belki de bu yüzden disiplinli ve kuralları sabit olan biriyim. Ama netim, oynak taraflarım yok en azından. Ne istediğimi bilen, kendime güvenen, kendimi de seven bir kişiliğe sahibim. Şükürler olsun. İşte bu yüzden şanslıyım. Çünkü anı, hak ettiği değeri vererek yaşamayı seven, kıymetini bilenlerdenim. Benim için hayatıma dokunan herkes çok değerli. Özellikle de kalbimde güzel iz bırakan, hayatıma değer katan, varlığıyla huzur duyduğum, düşüncelerime mutluluk katan kişiler olduğu sürece ben gerçekten çok şanslıyım. Ne mutlu bana. Teşekkürler yüce Rabbim. Bana bugüne kadar yaşattığın ve bundan sonra da yaşatacağın her şey için. Beni ben yapan, hayatımı anlamlı kılan, hayatıma dokunan herkese ve içimden geleni yapabildiğim, aklımdan geçeni tüm açık yüreklilikle söyleyebildiğim, yazabildiğim ve yaşayabildiğim, hayata karşı sevgi ve saygıyla dimdik durabildiğim için teşekkürler kendime ve hayata. Kısacası herkese ve her şeye sonsuz teşekkürler. Beni ben yaptığınız ve beni ben olduğum gibi kabul ettiğiniz için. Söz konusu güzel bir yaşamsa eğer, hayatı bir çocuk oyunu kadar renkli yaşayın. Yorulunca sevdiğinize sarılın ya da bir dost sesiyle uyuyun. Bir çocuğunuz varsa ona en önce sevmeyi ve saymayı öğretin. Bence günümüzdeki en büyük eksik sevgisizlik ve saygı eksikliği değil mi? Sevgiyi yaşamış bir çocuktan kötü bir yetişkin olmaz. Unutmayın, her şey sevgiyle başlar. Ayrıca minik bir dipnot daha bırakıyorum buraya. Belki bir gün lazım olur, kim bilir. Bilir misiniz? İnsanın yanında büyük sözler söyleyenler değil, yürekten sevenler kalırmış. O zaman yürekten sevenleriniz çok olsun diyorum ve bu güzel gecenin sonunda hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, nice yeni yıllar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Thank you.